Umabot na yung tubig. Sige, sige. Oh. Hoy, open na, open ha. Open lahat. Like that. Open, open, open. Nang. Juice. Diyos na. Hoy, wala pa ha. Sige, kainin nyo. Oh, yehey. Sarap. Masubo lahat. All. Open all. Biglang ano si Miglay? Open all. Kainin mo yung balahibo. Hoy, bigyan mo nga pa, Rubin. Yan, sarap. Ay! Tanong! Pass! Kasi ang ano, Lima. Pag na. Hoy, Thorsten, Snail. Ha? Huwag ka mang dadaya dyan. Ikaw daya-daya, you are, ha? Ha? Eating, ha? Open all. Challenge niya na, challenge everyday. Galing ni Blang. Nakain niya. Kunyari lang yan, eh. Makain naman talaga yan. Tommy, wari ka lang pala, ah. Dami-dami pang arty dyan, ah. I-open mo nga sa kanya, be. Open mo. Litchi. Oh, tingnan mo to. Madaya. Pass. 32 na. 32. Yung eating balot. Oh, sarap balot. Oh. Pumunta sa mirror. You look like balot. Ah, you look like. This one chick. This one chicken. Yeah. Piso. Ito ba yan? Oh, balot. Winner is long. Sabi mo na tayo yung RC pap na lang. Walang RC. Oh, eating na, ha? Pap na lang kamo. Pap na lang daw. Guck mal. Das Kilo ist da. Pati din. Nasi din, baka matapon yung beer. Will die Scheiße angucken. Inom ka ng beer? Wow. Oh, bahala sila, ha? Challenge nila yung dalawa. Beer. Ay! Look, ate, ha? Lolo! Ay! Wala! Talo! Ayaw. Hindi niya kaya. Ako nga kati sa gitna to. Ayaw. Luha, yung ilong, umiyak na. Dang, winner! Bigyan mo sa puso, no? Ikaw, Luz! Please! Wag son. Kuha kang pamulot doon sa taas, Len. Luz! Hindi na sa puso. Thorsten! Yeah. Thorsten cannot eat balot. Thorsten cannot eat balot. Cannot eat balot. Longman, because Longman look like balot. That's why can eat balot. I'm Filipino na. Longman, kunyari lang yan, pero kumakain ng balot yan. Oh. Ayaw ko na. Walang challenge. Hindi, pinalas mo. Nasaan?